Kitail pahn kin ketin nan ansou padahk oh koasoi. Kaun en mwahnakapw oh peinakapw sang mwomwohdiso en Mano. Iang oh kaselehlie maing ko. Pahn pekihda me I pahn patoh mengei pwe en kak kapwaiada mahsen en Koht oh en wehwe. Mwohn I men tiengki ahi tungoal kaping oh wahu sang pwuren Samatail Koht, pwehki kupwur sapan me ketikihong kitail, kitail kak luhpene ansou. Wangki keidi lapalap koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, iangahki iengei tohn sihie koaros oh kumwail koaros me ket de patoh wasahn kiset pahn. Atail wasahn kaweid et soangen ahpw pwehki pwukoa pahn pekihda me I pahn pekihda eri sei ansou I en kak iang sair atail wasahn kaweid. Atail oaralap mahsanih, kapaikada omw lohpwu oh idawehn Iehs. Kitail kak diar atail wasahn kaweid nan Rongamwahu en Mark irelaud 10, iretikitik 37 lel 39. Ahi sawas pahn kohsang nan iretikitik 38 en atail wasahn kaweid me mahsanih, mehmen me sohte kin ale oh kapaikada eh lohpwu oh idawehn Iehso, nahn e sohte warohng ie. Ire me I pilada I en wiahki ahi sawas, inenen sansal mwahu kitail koaros pahn. E kasalehiong kitail me kitail en kapaikada atail lohpwu, met wehwehki kitail en pwekada atail katoutou oh pwunod koaros, oh mweidohng ih en kihsang mepwukat nan atail mour. Atail en sohpeisang mour de perenen sampah, kitail sohpeilahng Kauno, pwe kitail sehse iahd ansou. Kitail en ononop oh mwasamwasahn, kitail en tengeteng ni atail pwoson oh kehlail ong ih. Nan Rongamwahu en Mark irelaud 8, iretikitik 34 lel 35 mahsanih, Sises eri ketin kapokonepene aramas ngeder oh sapwellime tohnpadahk ko oh mahsanihong irail, Mehmen me men iangiehla oh tohnmeteikihla pein ih, kapaikada eh lohpwu oh idawehn Iehso. Pwe me pahn kin kankanei eh mour pahn pwuksang, a me pahn kesehla eh mour pwehki ngehi oh pwehki rongamwahu, e pahn komourla. Kauno me kaitarehla sohte kan kalahngan ohl. Kalahngan oh kaselehlie kupwur koaros. Mwein ketin kupwureie, mwohn ei pahn patohieng nan ei tungoal pwukoa, e pwal mehlel, I en pil keieu tiengki ei tungoal sakarada keieu mwahu. Patehngete sakarada kan me tiengehr oh mehlel sang ni tepin kaudok en menseng, oh pil lel soh. Wauneki mehlel sang kitail Kauno Koht, pwehki pein ngehi kamehlele pwoson me sapwellime koasoandi iei me kitail ehukipene sang menseng oh lel soh. Ei tungoal wahu pahn pil doadoahngki lapalap keidi koaros, ong palien mwomwohdiso, tiahk oh government me iang ket de patoh nan tehnpaso mwurin sawas en rahnwet. Mwein ketin kupwureie pwehki pein ngehi kamehlele me kupwur akan koaros pil irehr oh pwehki pil kitail pil ahpwte sak oh I kamehlele me pahn mwahu ma I pahn kapwutehiong tungoal sawas pwe kitail koaros en kak ehukipene oh audaudki. I kamehlele me dahme kitail wadekehr nan irelaud wet oh me pil sansal nan iretikitik 3, 37 lel 39, iei me wia oartipen sapwellimatail iren kaweid en ansou kiset. Oh I pil kamehlele me pwukat koaros pil inenen mwahuiala pwehki ire pwukat e sohte kapwaiada kitail. Kamehlele me kitail pahr koaros, de pil kak rahn koaros, kumwail ko me kin perenki wadek sapwellimamwail Pwuhk Sarawi kan, kumwail pil eruwangiala iren kaweid nan sapwellimatail Paipel. Ei tungoal kaping tohrohr pahn pil doke iengei peinakapw sang mahn oh mwahnakapw sang pihs, pwehki ara tungoal kaweid de sawas me doke sapwellimatail wasahn kaweid, pein ei kamehlele me e inenen sawas oh pil kawahsa mouren sapwellimatail wasahn kaweid nan ansou kiset, mouren sawas en rahn. Eri kumwail ketin kupwure ie, mweidehng ie minit ehu, riau, pwe I en pil kak pahki pwukoa me koasoandier pahn pahki kitail mouren sawas en rahn. Ma I pahn kapwurehiong sapwellimatail oaralap me mahsanih, Kapaidida ong lohpwu oh idawehn mehlel. Maing ko, ansou kis nan ei tungoal mour I rongada koasoi pwoatet, kapaidida ong lohpwu oh idawehn mehlel. Eri I ahpw kin songen pein medewe ia uhdahn mouren koasoi. Eri pein ngehi kin medemedewe me ma Kauno pahn mahsanih me kapaidida ong lohpwu oh idawehn mehlel, me wehwehki komw pahn kapaidida omw soutar kan, komw ahpw idawehn Sises. Eri I kamehlele me kupwur akan kumwail pil mwahngialahr mouren sapwellimatail iren kaweid en mouren sawas en rahn, pwehki kaidehn atail toutou de soutar kan me kitail pahn kapaidida, kitail ahpw idawehn Kauno. Pwehki nan wasahn kaweid me kitail pahn pwurehng kapwurelahng pwuratail nan 37, e kasakasalehiong kitail mwomwen limpoak, limpoak. Kamehlele me kupwur akan koaros mwahngih uwen limpoak me Kauno Koht ketin sapwellimanikihong kitail sapwellime aramas. Iei me ketikihdohki sapwellime Iehros me sansal nan pwuken Rom 3:16. Eri iei sehr limpoakohte me e pil kokousdohr oh pil kitail pil sair ansou kiset me kasakasalehda e wia mwomwen kalelapak ong kitail emenemen kitail. Ma komw pahn poakehng me, eri komw sohte warehng Kauno. Ire siluh nan 7, 8 oh 9, e mwomwen wia iren kalelapak. Ahpw ni ansowohte e pil ketikihong kitail iren madamadau ia mwomwen atail, pwe e kasalehiong kitail me pilipil me kitail pahn wia. Kitail pahn pilada, kitail pahn mihmi, kitail pahn doadoahngki pein atail mour, de kitail en idawehnla dahme kupwuren Kauno. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ehute me nan atail mour me Kauno mweidehng kitail. Kamehlele me kupwur akan koaros mwahngih, karuwahngiala dahme Kauno ketikihong kitail manaman. Eri iei me sansal nan sapwellimatail wasahn kaweid nan mouren sawas en rahn. Pilipil me emenemen pahn tungoalenki de sapwellimaniki sang pein ih. Ma komw pahn pilada ma komw pahn idawehnla ih, de komw pahn mihmihte nan omw mour mering. Sohte me kak dihang emen dahme pahn. Eri ihte me kesempwal kitail en kesempwalki kitail en kaweid oh peki sawas en Ngehn Sarawi pwe ih me pahn kak sewese kitail, kitail en kak loalehng doadoahngki dahme kupwuren kitail. Wasa kis me I pil men sair me pahn sansal nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi. me pil inenen wia sawas ong emenemen kitail souleng. Pwehki ma kitail pahn piladahr me kitail pahn idawehn Kauno, eri Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Episos 4, iretikitik 24, rehn kaweid ong emenemen kitail, kitail en doadoahk. Ni ansou me kitail pahn piladahr me kitail pahn idawehnla Kauno, e sohte wia doadoahk mengei ieu ong kitail. Kamehlele me kupwur koaros mwahngih patohwan, kaidehn mehkot mengei idawehn Krais. Pwe komw pahn pwilikihdi ahmw mour, idawehnla Kauno. Ni atail me kak, ahi tinsou. Wasahn kaweid me I pahn sawaskihong kitail nan Episos 4:24 mahsanihong kitail, eri, kumwail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni aramas kapw me wia uhdahn rasehng Koht, oh me kin kasalehda pein ih ni mour mehlel en pwung oh sarawi. Eri iei mour wet me kitail souleng kitail pahn songen doadoahngkihong nan atail mour, peki sawasen Kauno mehlel en sarawi kitail en kak idawehn kupwuren Kauno kitail, oh ni ansou wet kitail pahn kalinganahng Kauno, oh pil kapakaperen kupwuren Kauno. Eri kitail ahpw pahn kak ahneki koapworopwor, kitail koaros awiawihdo koasoandi promise me Kauno ahneki, sapwellimanikihong emenemen kitail. Eri iei met me kitail wia doadoahk koaros nan nantih, pwe kitail en kak iang sohsohki sapwellime koasoandi mwahu ong atail mour. Kalahngan kupwur koaros, iei met mwotomwot ni oaralap me I kak salehda en kak sounpwong wasahn kaweid pein ih en koasoanehdi kakehlaka oh pil sapwellime mahsen nan ehu kupwur. Popohl en ih, kapaipen sapwellime mahsen en wia kitail.